สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Hk'e k'ai le, le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment feuˍ taˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. A lo, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve le yaꞈ puiˉ. อำเภอสันทราย law ma Ceˇ maiˍ viˉ maˇ heˆ. อำเภอสันทราย อำเภอดอยสะเก็ด le, อำเภอดอยสะเก็ด leh อำเภอสันทราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ aˉ cehˬ daꞈ hk'e k'ai le. Cehˬ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ mehˆ aˉ cehˬ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ oˬ le. A meh aˉ htaˇ awˬ baˆ te te aˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ law k'oˆ laˇ ve le, a meh haˉ saꞈ ca kaˇ bon. Ngaˬ hui ma awˬ baˆ te te aˉ la ve mehˍ le, a ma te le k'o k'o a meh aˉ chaw heh hk'aw ca haiˇ a ve le, co heh hk'aw ca haiˇ ve, heh hk'aw mehˍ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ k'o gawˬ e te leh zuhꞈ mehˍ jaˇ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kanˉ te maˇ g'a law le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ hkui te g'a ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ caˬ biˇ ve le, a teˇ hkui คลิปวิดีโอ taˆ maˍ laˇ le, ปลาดุก ปลานิล teˇ g'uiˬ ca biˇ ve, a lo biˇ tuˬ k'o biˇ peꞈ oˬ jaˇ mehˍ. Le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, biˇ taˍ baˬ keu piˇ k'o ngaˇ cheꞈ tcuhˉ ve k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ law kaꞈ maˇ g'a law, teˇ hkui teˇ kaꞈ le ngaˇ biˇ g'a sheˍ ve, a lo peꞈ oˬ jaˇ. Teˇ hkui teˇ g'a biˇ ve, ngaˇ awˬ biˇ keu piˇ k'o teˇ hkui gaˬ k'o lehˬ nyi g'aw a laˇ ve le. A lo awˬ g'aˇ g'a mehˍ. Ngaˇ hu a ve ca biˇ leh, cheꞈ ve le, cheꞈ ve teˇ hkui teˇ hkui tiˉ. Pa ni kaꞈ, pa ni tuˉ k'o maˇ uiˍ jaˇ heˍ law, laꞈ taw laꞈ taw k'aw haw teˇ, laꞈ taw k'aw peh hui ce tiˉ heˍ law mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o teˇ yaꞈ ngaˬ hui ngaˇ awˬ maˇ g'a caꞈ e k'oˆ ma teˇ suhˉ teˇ pawˆ e, maˇ heˆ kaꞈ nyiˇ suhˉ teˇ pawˆ e g'a caꞈ piˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te gaˆ caˇ tcuh a ve. Hk'e te leh, ngaˇ chi kaꞈ le, a haˉ ngaˇ awˬ maˇ caꞈ ve le, hk'a dehꞈ maˇ g'a caꞈ ve le, awˬ caꞈ ve chaw pui daꞈ law mehˍ. Hk'e hk'e le k'oˆ k'o le, ngaˇ awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a caꞈ loˇ a ve, a haˉ maˇ g'a caꞈ loˇ a ve ngaˇ mehˍ. Maˇ chiˇ nyuˬ law k'oˆ ma. A lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ k'o caꞈ laˇ gaˇ jaˇ le. Ceˇ maˬ k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca guiˇ laˇ mehˍ, ca guiˇ laˇ mehˍ. Ngaˇ hu a ve uiˍ laˇ oˬ law, ปลาดุก kaꞈ le chu chu hpehꞈ la oˬ law, yaꞈ puiˉ meh mehˆ hpfuhˇ hk'a dehꞈ aˉ cehˬ k'oˆ ma ve leh กล้องวิดีโอ a cha ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma ve a cha le naˍ. Le, webcam chi kaꞈ Aˬ htoꞈ ma ve a cha le naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ puiˉ meh awˬ ha hk'a dehꞈ aˉ cehˬ daꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma. Nawˬ hui nyi k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ meh hk'e k'ai k'oˆ ma le, yaꞈ puiˉ haˉ meh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share tcuhˉ g'a ga te laˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ. Hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga daꞈ k'ai mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaw paˇ awˬ tcuhˉ set hk'a piˇ a nyi hk'e k'ai le naˍ. Chi teˇ maˬ law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ. Le กล้องวิดีโอ set a ve a kaꞈ cawˬ ve mehˍ le teˇ pawˆ pawˆ k'o. Kaˇ daꞈ chehˇ aw le, chehˇ haiˉ leh oˇ hkaˇ ceˇ le. Mehˆ hpfuhˇ, mehˆ hpfuhˇ, mehˆ hk'aˬ k'oˆ le. Aw, mehˆ hpfuhˇ cehˬ jaˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ la awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. G'a ga te a laˇ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, na piˇ ve hk'aˇ suh a yiˇ yuˬ leh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ. YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A mehˍ haˉ ma chehˇ kaꞈ awˬ baˉ te tehꞈ a laˇ ve k'oˆ ma. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ maˇ te, comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ dawˇ ve chaw awˬ baˉ te tehꞈ a ve. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw maˇ baˬ gaˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o maˇ chehˇ taˇ kaꞈ awˬ baˉ te tehꞈ a laˇ. Ngaˬ yaˇ chehˇ a laˇ k'o le, yaˇ stream tcuh a ve naˉ. Hk'e k'o a nyi, a mehˍ haˉ chaw a lo ngaˇ g'awˬ biˇ leh, a mehˍ taˇ hkui taˇ hkui a miˬ g'awˬ ceh leh aw le, ngaˇ shaˍ g'awˬ piˍ caˇ ve cawˬ ehˉ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ a heˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, maˇ g'a caˍ laˇ g'a ve. Ngaˬ viˉ paˍ, caˬ g'uˇ ngaˬ viˉ ma kehˉ naˍ ngaˇ vuiˬ hu tcuh laˇ ve le. A pa caˬ lonˉ a mehˍ na htiˇ ngaˇ vuiˬ hu tcuh laˇ ve ngaˇ g'a caˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a maˇ g'a caˍ piˇ heˆ le. Yawˇ hui awˬ puiˇ tawˆ laˇ ve ngaˇ vuiˬ hu tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a maˇ g'a caˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ leh naˉ le, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ leh maˇ g'a caˍ piˇ sheˍ. Maˇ g'a caˍ piˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ biˇ ve peuˬ jaˇ. Baˬ keu a k'o chaw, baˬ keu a k'o chaw, chiꞈ tcuhˉ e laˇ ve htaꞈ pa taw le a lo. Peuˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ biˇ ve hk'e hk'e k'o le peuˬ jaˇ law. Chaw baˬ keu a kaꞈ chaw caˇ heˍ laˇ ve le a. Oˇ hk'e te chaw peuˬ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ biˇ leh mui maˇ taˍ taiˍ teˇ yanˇ te law ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ le oˇ ve teˇ yanˇ. Mui law maˇ taˍ le oˇ teˇ yanˇ lehˬ maˇ te gaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ ngaˇ nawˉ peuˬ ve ngaˇ awˬ maˇ caˍ leh hk'e te biˇ ve htaꞈ pa taw a peuˬ jaˇ. Chaw baˬ keu a k'o chaw heuˆ e ve, chaw baˬ keu a k'o chaw caˇ e laˇ ve le ngaˇ g'awˬ ve. A lo pa doꞈ law k'o shaˍ leuˉ leh kaꞈ a lo caˇ vaiˇ jaˇ. Pa ni kaꞈ caˇ vaiˇ ve. Pa ni maˇ uiˍ jaˇ heˍ law k'o laꞈ taw k'aw hui teˇ heˍ law le. Uiˍ ve kaꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ cheꞈ la k'o biˇ a. Hk'e te leh a, pa ni chi le hk'a dehꞈ sawˆ hpeꞈ a leh aˬ miˍ awˬ hawˉ dawˆ ceh leh piˍ laˇ k'o le hawˉ hui te mehˍ jaˇ law. Yaꞈ puiˉ haˉ piˍ laˇ ve iˉ g'uiˬ k'awꞈ te dawˬ ve jaꞈ hk'e nyu, jaꞈ hawˉ maˇ geh awˬ, jaꞈ hawˉ maˇ geh awˬ. Iˉ g'uiˬ te dawˬ ve, aˉ hpeꞈ nawˉ e dawˆ keu a leh shu g'aˇ shaw e teꞈ keu a leh le, iˉ g'uiˬ te dawˬ ve mehˍ jaˇ. Hkuiˉ jaˇ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Pa doꞈ law k'o kaꞈ chu chu hpehꞈ awˬ lawn, caˇ mehˍ awˬ lawn mehˍ. Pa doꞈ kaꞈ maˇ chiˇ nyuˬ law le hk'a dehꞈ sawˆ hpeꞈ a leh, a lo piˍ caˇ ve mehˍ jaˇ leh shehˍ a leh le. Caˇ mehˍ jaˇ. Iˉ suhˍ cehˬ tuˉ k'o suh law a suhˉ htaˇ miˬ tuꞈ a ve. A law, chi teˇ ceuˬ meh ทุเรียน teˇ mawˬ k'oˆ ma Facebook hk'aw kaꞈ ve a. Suhˉ awˬ k'o nawˉ awˬ hui ca hkaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Suhˉ awˬ k'o le hui ca hkaꞈ hpawˇ hkehˉ ca kuiˬ laˬ ve le, saˍ laꞈ suhˉ moˍ le, saˍ laꞈ suhˉ moˍ leh awˬ nyi ma saˍ ma iˉ suhˍ taˆ laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ le. Suhˉ awˬ k'o nawˉ hui ca hkaꞈ 10 naˍ riˍ htaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve ceˇ. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˉ taˆ la tuˬ yoˬ naˉ suhˉ pawˍ law k'o, mawˬ daꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le suhˉ pawˍ law k'o. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ haw-a le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ k'awꞈ haw-a heˆ law mehˍ. Haw-a mehˍ. Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw yaꞈ hk'aˇ cawˬ heh hk'aw k'o gawˬ-e cawˬ k'oˆ ma mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ te k'o, biˇ ngaˇ piˍ caˇ ve le. Hk'aˬ hk'e taw nyi ma sha tuˬ, hk'aˬ hk'e taw nyi ma ha lehˬ tuˬ naˉ. Ha lehˬ htaˇ teˇ geh g'a ga ha lehˬ ve naˉ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi a lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ mehˍ. A hpuiˇ สันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ, teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ-aw mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ-e la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa laˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa g'a k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˇ ha pa le ngaˇ ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ kaˇ jehˇ ve le chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo kanˉ awˇ nyi g'a jehˇ ve mehˍ. Suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi le suhˉ peuˬ htaˇ kanˉ taˍ te ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ nyi kanˉ g'a jehˇ ve htaꞈ pa taw le aˉ meh aˉ kaꞈ heh hk'awꞈ caˬ haˉ-a ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ meh aˉ htaˇ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw awˬ baˆ te tehꞈ aˉ laˇ ve mehˍ le ngaˬ yaˇ hpawˇ caˍ ve Facebook hpawˇ stream tawˆ caˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, liꞈ bvuhꞈ ve comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ mawˬ k'oˆ leh le na laˇ ve yoˬ le. Aˉ meh aˉ htaˇ chaw maˇ chehˇ a leh maˇ g'a g'aw laˇ le awˬ ceuˬ ceuˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o awˬ ceuˬ ceuˬ ve yoˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, maˇ heˆ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceuˬ ve sa taˇ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ shaˍ hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ le hpaw na leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peu te law leh, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ciˇ maiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o lehˬ hto yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ-e ve, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัด Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ taw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ peu teˇ taw yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ taw อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ-oˬ le, 4 naˍ riˍ 30 นาที htaˇ awˬ naˍ liꞈ hkawehˇ k'oˆ lo naˉ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ taˍ bon hiˉ hk'aˆ ceˇ le, ตำบลสนามเม็ง หมู่ 1 ceˇ le, yehˬ beh chehˇ a ve buiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ meuˆ baiˬ ve hkawꞈ yehˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh หมู่ 2 leh หมู่ 3 kaꞈ ceˇ le, yehˬ kaꞈ buiˬ k'uˉ meuˆ baiˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ hkawꞈ yehˬ ceˇ. Hk'e te leh le, สนามเม็ง teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o, aˬ miˍ caˆ le, suhˆ k'aˉ hteh ve htaꞈ pa taw jawꞈ chiˆ ve ceˇ le, chi teˇ hkui gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le, aˬ miˍ maˇ laˬ naˉ le, oˇ chaw tuˬ kuiˬ le สุสานสนามเม็ง teˇ taw hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ kaꞈ หมู่ 2 awˬ hk'aw lo le teˇ yehˬ hk'e mvuhˇ haw meuˆ paˇ e ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ naˉ le, hk'e k'o laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ law. Hk'e k'o, ตำบลสันทรายหลวง hpawˇ หมู่ 1 leh หมู่ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yoˬ le. Yoˬ le, ngaˬ chehˇ kuiˬ หมู่ 1 yoˬ le, หมู่ 6 kaꞈ ceˇ ตำบลสันทรายหลวง hpawˇ naˉ le. Hk'e te leh le, ตำบลเมืองเลง หมู่ 3 hk'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ le, yehˬ kaꞈ meuˆ paˇ e ve teˇ yehˬ ceˇ. Hk'e te leh, ตำบลสันป่าเป้า หมู่ 6 kaꞈ ceˇ mehˍ le, yehˬ awˇ yehˬ hk'e mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ meuˆ paˇ e ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, a lo laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laˬ ve lehˬ อำเภอดอยสะเก็ด leh อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ awˬ lawn mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o maˇ laˬ le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chaw awˬ ti awˬ ti te laˬ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve awˬ ti lehˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ hk'a cawˇ e laˬ hehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ awˬ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ tuˉ k'o teꞈ chiˉ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ naˉ le awˬ bon daꞈ heˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ hk'e te yaˇ htaˇ le chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ sheˍ ve, hk'e te leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ sheˍ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn choˬ hpawˇ awˬ lawn nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw le haw jaˇ ve awˬ shaˉ meuˇ gaˬ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Poˬ htoˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ po k'o hk'aw chehˇ a k'o poˬ htoˇ hpaˆ lo hpaw a ve teˇ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ tsuhˇ a laˇ ve hk'e yoˬ le. Haw tehꞈ haw na yoˬ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ jaˇ le, kaˇ kaꞈ te maˇ g'a law mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve naˉ le, haw jaˇ ve awˬ shaˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˇ gaˬ la taˍ ve ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ tiˇ te le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve laˇ chi g'awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ leh k'awꞈ meuˇ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Leh le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ haw jaˇ te aˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve ceˇ mehˍ. 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi awˬ hk'aw lo le suhˉ teˇ suhˉ law mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 11 nyi ve awˬ yanˇ law mehˍ le hk'a cawˇ e laˬ maˇ tuˬ ve kaꞈ le, 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ gaˬ e ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ law le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ. Peuˬ aˉ leh le, Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi, 5 ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ yoˬ law le, hk'a shuˍ yoˬ law le. Teˇ hpawˇ le le k'ai law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawꞈ e la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ la laˇ-oˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, gu chuˇ gu hkeh haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hkeh la tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˉ hui awˬ to neˉ hui yehˬ k'a kaꞈ gu heh leh faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, สส leh พรรคการเมือง leuˆ ve le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ leuˆ ve chaw teˇ chaw awˇ nyi, 5 ha pa htaˇ maˇ taˇ k'oˆ leh awˬ meh keu-a ve awˉ lawˉ เลือกตั้งล่วงหน้า te-a ve teˇ moˍ law k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo meh kuiˬ tuˬ yoˬ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi, chi htaꞈ pa taw hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ lawn k'o, tzuhˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 6 naˍ riˍ taˍ leh shawˉ teˇ nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ tzuhˬ maˇ g'a hawˇ ceˇ mehˍ. Tzuhˬ kaꞈ maˇ g'a yuˬ taw ceˇ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le, meh kuiˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi htaˇ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ meh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi law k'o, suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo กกต k'oˆ ve กรรมการ meh kuiˬ hpawˇ ve kaꞈ caˇ laˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo meh kuiˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve awˬ meh le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 1,331,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le meh kuiˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve chaw naˉ le, hk'a peu-eˬ 1,331,000 g'aˇ ceˇ. Le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve meh chaw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw taˇ leuˆ piˇ ceˇ le. Gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ suhˍ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ leuˆ-a k'oˆ ve awˬ meh keu-a ve chaw kaꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ meh ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ 14 nyi suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, บัตรประจำตัวประชาชน yuˬ leh le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo meh ca keu tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˆ piˇ. Chi teˇ pawˆ meh kuiˬ ve teˇ g'aˇ ve meh k'uˉ nyiˇ maˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ le ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve สส htaꞈ meh kuiˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ neˉ hui dawˇ cawˇ ve พรรคการเมือง htaꞈ meh kuiˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Meh maˇ kuiˬ ve law k'o le ngaˬ hui aˬ ma aˬ ma g'a shu ve le k'oˆ k'o, teˇ nyi nawˬ hk'aˆ sheh maˇ k'oˆ, awˬ pa taw awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le te tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ meh maˇ kuiˬ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te k'ai tuˬ ve a hkawnˍ shu-e ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ nyi ca hpehꞈ la naˍ maˇ suh le. Chaw yaˇ chaw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ meh kuiˬ hpehꞈ ve chaw law k'o a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ ca kuiˬ piˇ le. Daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ gawˇ leh ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ meh kuiˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o meh kuiˬ tuˬ awˬ yanˇ le chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi leh awˬ shawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi 14 nyi htaˇ le meh ca kuiˬ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˆ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ naˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a lo aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ k'oˆ ma mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ teˇ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ le supermarket teˇ kaꞈ naˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo po htoˇ chaw hk'aw chehˇ a ve kaꞈ g'uiˇ tawˆ la ve hk'a biˇ yoˬ le. ริมปี สาขามีโชค hpawˇ ceˇ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hk'aw cawˇ e te leh le, yaꞈ hk'aˇ hk'e ma ma toˉ k'o maˇ toꞈ k'ai gaˬ taˇ law le kaꞈ, aˬ miˍ bawˆ pehˍ tuˬ ve htaꞈ le haˆ g'a yuˬ bawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ maˇ naˬ maˇ suh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw le yehˬ teˇ hpaˍ toˉ k'o a ciˉ ciˉ leh luˬ ve yoˬ le. Chaw toˉ k'o maˇ suh law maˇ naˬ law tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ g'a haw k'o haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ maˇ yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ a ve chaw hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le. Aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ a ceh ceh k'o aˬ miˍ laˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ miˍ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ poˬ htoˇ, ngaˬ hui ceˇ maˬ k'oˆ ma le a hpeuˇ mvuhˇ awˬ maˇ k'oˆ le สี่แยกแม่เขา ceˇ, ตลาดสามแยก awˬ hawˉ hpawˇ naˉ, kanˉ teˇ hkeh hpfuhˆ baˬ e ve ceˇ, htoˇ g'aꞈ laˬ geh jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o, yaꞈ k'aw liˇ ve mehˍ le, kanˉ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh piˇ le. Kanˉ g'aꞈ geh jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ yaꞈ k'aw mvuhˇ yeˬ la leh nehˇ a ve law k'o le, break yuˬ hehˇ jaˇ k'o, kanˉ hpfuhˆ baˬ laˇ ve le k'ai pun mvuhˇ hpehꞈ awˬ mawˬ a laˇ la ve yoˬ. Luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ la le, chaw tuˉ k'o maˇ suh k'oˆ law, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˇ leh hk'a caweh paˆ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw le k'awꞈ k'ai kuiˬ, yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve teˇ hpaˍ law k'o, hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh piˇ le. A yehˇ yehˇ g'aꞈ kanˉ g'aꞈ geh jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ hpehꞈ a ve law k'o nawˬ suhˉ jaˇ e k'o naˉ kanˉ hpfuhˆ baˬ e la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e la pa neˇ ve htaꞈ pa taw le mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le k'awꞈ nyi nyi shaˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ. A lo, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve kaꞈ maˇ jaˇ law k'o maˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw mehˍ chaw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guiˇ la ve chaw hiˉ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Le chi awˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ naˉ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve hiˉ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw loꞈ la ve naˉ le, sehˉ laˬ hpaˆ ceˇ pawˆ g'a jaˇ le, sehˉ laˬ hpaˆ k'oˆ ve law mehˍ. Hto, hpu teˇ laˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw, htawˇ kaꞈ maˇ g'a htawˇ jaw le. Chaw sehˉ laˬ baꞈ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ daꞈ ve hpawˇ ve sa taˇ yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, shu loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ haw g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw law k'o le, hkehˇ chaw htaꞈ g'a g'awˬ caˇ ve le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le Hong Kong mvuhˇmiˬ law k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ le nehˬ jaˇ ve htaꞈ le taˆ piˇ ve ceˇ. A loˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˇ taˆ laˇ tuˬ leh, g'a ve hpawˇ leh awˬ tawˆ e ve hpawˇ peu daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ ma neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o g'a ve chi maˇ ehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ law k'o chi ma ma g'a ve hpawˇ leh g'a yehˇ g'a vuiˬ caˇ ve hpawˇ maˇ hawꞈ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ jeˬ cha ve g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ suhˍ le a muˍ รัฐบาล yawˇ hui leuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ leh yaꞈ daꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ g'a laˇ k'o naˉ yawˇ hui kaꞈ zuhꞈ kanˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai g'a laˇ k'o le daꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ g'a mawˬ ve chaw Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve le taˆ piˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ le taˆ maˇ ve naˉ. Le hk'e k'o Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ chi kaꞈ nyi nyi ve chaw shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o dollar teˇ hpaˍ te shawˍ ve law mehˍ. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o dollar maˇ shawˍ le Htaiˇ hpu เงินบาท k'oˆ ve naˉ le. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ เงินบาท kaꞈ ngeu hpu awˬ hpu tcuhˉ k'awꞈ cawˬ le maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ lawn k'oˆ ma hpu teˇ k'uˉ ve kaꞈ teˇ meunˍ le. Teˇ meunˍ neˉ hui Htaiˇ hpu k'awꞈ pa hk'aˬ ma e g'a ceˇ le k'oˆ k'o le, teˇ meunˍ ve chaw teˇ haiˬ kaꞈ maˇ g'a ve leh le. Hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suh naˉ ngaˬ kaꞈ hpu tuˉ k'o maˇ pa jaw leh le yaꞈ hk'aˇ maˇ hpu meh teˇ k'uˉ ve teˇ meunˍ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Ngaˬ kaꞈ a mawˬ jaw le, teˇ k'uˉ ve teˇ meunˍ cawˬ ve law mehˍ maˇ hpu. Ngaˬ hui Htaiˇ hpu law k'o maˇ jaw ve a teˇ k'uˉ ve teˇ hinˉ ceh tiˉ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpu chaw teˇ k'uˉ ve teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ teˇ hinˉ kaꞈ cawˬ ve law le. A lo heh jaˇ le, teˇ k'uˉ ve teˇ meunˍ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ hpu law k'o jaˇ ve lehˬ le teˇ k'uˉ ve a teˇ hinˉ baꞈ yoˬ le, teˇ hinˉ ngaˇ ha le, teˇ ha ngaˇ chi baꞈ nyiˇ chi baꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ chi baꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpu awˬ meunˍ awˬ hinˉ teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ kaꞈ cawˬ law le, ngaˇ hinˉ teˇ hinˉ a lo maˇ hpu kaꞈ laiˉ ceuˬ law mehˍ le. Awˬ k'uˉ tuˉ k'o heh jaˇ k'oˆ ma maˇ hpu chi le. Yaꞈ hk'aˇ hpu awˬ hpfuhˇ law k'o liˇ i jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o maˇ hpu chaw tcuhˉ caꞈ maˇ g'awˆ tehꞈ gaˇ lawˬ le. Shu maˇ awˬ ve Htaiˇ hpu เงินบาท k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ dollar teˇ hpaˍ teˇ g'awˆ tehꞈ gaˇ ve lawˬ. Awˬ lawn k'o Htaiˇ hpu maˇ k'oˆ le dollar hpu chaw tcuhˉ caꞈ maˇ suh mehˍ le. Hk'e k'o Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le g'aˇ ga caˇ ve awˬ hpfuhˇ 1 ชั่วโมง ve aꞈ 174 baꞈ taˍ piˇ k'ai ve ceˇ le. 1 ชั่วโมง ve aꞈ mehˍ, teˇ nyi ve aꞈ maˇ heˆ le. 1 ชั่วโมง ve aꞈ 174 baꞈ. Shu mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve chaw awˬ ชั่วโมง aꞈ te shawˍ ve k'oˆ ma, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o lehˬ teˇ nyi shawˍ ve le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 4 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ. Kanˉ te ve awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ jaˇ le, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ g'awˬ taˍ te ve mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hpehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o le, hk'e k'o nyi nyi ve chaw shu mvuhˇmiˬ law k'o awˬ ชั่วโมง te caˇ ve law, 1 ชั่วโมง ve aꞈ 174 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ. Neˇ hui Htaiˇ hpu shawˍ k'o naˉ le, Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Htaiˇ hpu 100 k'o maˇ hpu 10000 g'a ve mehˍ ceˇ a yoˬ le. Htaiˇ hpu 100 k'o le maˇ hpu 10000 g'a ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve maˇ hpu 10000 ve chaw Htaiˇ hpu 100 ceh tiˉ paˍ g'a ve le. Htaiˇ hpu k'oˆ laˇ k'o 100 baꞈ ceh tiˉ toˆ ve naˉ. Le awˬ k'uˉ ka naˉ mehˆ maˇ ve ceh lawˬ le awˬ hpfuhˇ toˉ k'o maˇ maˇ lawˬ le maˇ hpu kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, teˇ mvuhˇmiˬ le teˇ mvuhˇmiˬ ve hpu awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ hehˇ ve chaw dollar yoˬ le, dollar le. Kaˇ laˇ ve dollar teˇ hpaˍ chaw a ciˉ hehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpu kaꞈ maˇ suh puiˉ le dollar teˇ hpaˍ law k'o naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ le. 1 ชั่วโมง ve aꞈ hk'aˬ ma naˉ 174 baꞈ ceˇ. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve law k'o teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ taˍ ve mehˍ. Chaw teˇ nyi ve mehˍ shu 1 ชั่วโมง ve le 174 baꞈ ceˇ. A lo peu daꞈ jaˇ le, peu daꞈ jaˇ le. Le a lo laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ lawˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ hpu awˬ lawn maˇ shiˍ le. Maˇ hpu, Htaiˇ hpu 100 ve aꞈ maˇ hpu 10000 ceh ve ceˇ. A lo i jaˇ neˬ le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Na leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ Htaiˇ hpu leh maˇ hpu awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi meh caˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law ceˇ, meh caˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hoꞈ e maˍ shaˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ, haw jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve hto laˇ ve kaꞈ, mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law. Yaꞈ puiˉ haˉ le ciˇ haiˉ mehˆ yaw teˇ taw hpawˇ teˇ haˉ le le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ teˇ pawˆ laˬ laˇ k'o aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ k'oˆ ma. Aˬ miˍ suh leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw teˇ geh k'ai law ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ shiˍ law k'o g'a na ve le. Chaw yaˇ chaw teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve awˬ maˇ heˆ le. Maˇ shiˍ ve law k'o shiˍ ve chaw g'a na ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ hpu leh Htaiˇ hpu pa daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ k'o maˇ hpu maˇ g'a yehˇ jaw leh maˇ shiˍ ve naˉ le. Maˇ hpu mawˬ kaꞈ mawˬ jaw k'oˆ ma le, chi teˇ pawˆ leh mawˬ jaw ve le maˇ hpu kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ hpu piˇ laˇ ve chaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw mawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ maˇ hpu piˇ laˇ ve le. G'awˆ tehꞈ leh nyi geuˆ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ g'a yehˇ jaw le maˇ hpu teˇ pawˆ kaꞈ. Awˬ hk'e le teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ dawˇ cawˇ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ dawˇ cawˇ, haw ve awˬ yanˇ dawˇ cawˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o haw ve awˬ yanˇ maˇ dawˇ cawˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ dawˇ cawˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ chaw le yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ le, pa k'ai chehˇ ve mehˍ. Naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le, vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi sheˍ yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ naˉ le, suhˉ awˬ k'o hkawꞈ nyi nuˇ awˬ hui caˬ hkaˍ awˬ hkehˉ cai tuˬ yoˬ le, suhˉ awˬ k'o le nuˇ awˬ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ tawˇ g'a kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ g'a ve law k'o le, naꞈ uˉ te laˇ hpehꞈ tawˇ yaw laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh le, aˉ mehˍ aˉ kaꞈ laˬ jaˇ law, mehˍ aiˉ hpawˇ suhˆ cehˬ kaꞈ hteh ve ceˇ le. Laiˉ kaꞈ yaꞈ k'aw aˬ miˍ kaꞈ suhˆ cehˬ paˍ keu ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ suh ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ k'oˆ loˬ naˉ le, ca hpehꞈ la puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Bon pawehˇ htaˇ laꞈ mehˍ, maˇ hpu piˇ laˇ mehˍ saˍ laꞈ ma ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kuˇ htiˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Yehˇ kuiˬ maˇ cawˬ le htaiˇ mvuhˇ miˬ cawˇ k'o maˇ hpu yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yuˬ teh leh nyi guˇ ve naˉ le. Chi awˬ maˇ hpu chi hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, le shu naꞈ uˉ te daꞈ laˇ k'o, shu naꞈ uˉ te daꞈ ve aꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ le. Ngaˬ tuˉ k'o maˇ gaˬ jaw ve mehˍ le, maˇ mawˬ jaw ve le, maˇ g'a yehˇ jaw le maˇ hpu le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ law teˇ geh k'awꞈ na shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ tcuhˉ peuˬ le hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ naˆ tawˆ e k'ai cawˬ ve k'oˆ ma chi ve kaꞈ le maˇ hpehꞈ jaw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'e htaˇ ca hpehꞈ la ve law k'o, le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ teˇ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, le awˬ heˆ pawˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw k'awꞈ tcuhˉ a le k'awꞈ tcuhˉ chaw naˆ tawˆ e chi hk'e te hpehꞈ ve law k'o, teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Naˆ tawˆ e le chaw k'awꞈ taˍ k'awꞈ mehˉ k'aw le k'awꞈ taˍ hk'awꞈ nawˉ naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve miˬ k'uˉ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ piˍ k'awꞈ tcuhˉ k'awꞈ tcuhˉ chi le naˆ tawˆ e te tawˆ la ve chi lehˬ, teˇ yaꞈ yaꞈ ve a naˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ hto laˇ ve ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ piˍ maˇ k'oˆ le laꞈ k'aˉ hawˇ maˇ k'oˆ, puˍ tehˉ k'o awˬ tcuhˉ peuˬ awˬ suhˍ le naˆ tawˆ e maˇ hpehꞈ muiˬ jaw jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o le, oˇ ve awˬ heˆ lehˬ le maˇ oˬ ve ba waˉ a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ pawˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Nyi a nyi le chaw chu ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve chaw k'awꞈ mehˉ k'aw le k'awꞈ tcuhˉ a leh, naˆ tawˆ e laꞈ k'aˉ hawˇ le chaw puˍ tcuhˉ peuˬ awˬ suhˍ naˆ tawˆ e chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ jaw leh ca hpehꞈ tawˆ la ve law k'o le, naˬ ve awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ awˬ hk'aˇ pawˍ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'o k'o naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ a g'a ca maˍ piˇ ve naˉ le, a ma hpehꞈ ve chaw neˇ hui hk'a neˇ hui chaꞈ nyi maˇ g'a le. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ mehˉ k'aw chi naˆ tawˆ e le hpehꞈ jaˇ ve chi kaꞈ, hkiˉ tuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ ve awˬ maˇ le a naˍ le awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ shawˉ meuˇ leh teˇ yaꞈ yaꞈ piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ law chehˇ le naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh le hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi. A naˍ teˇ yaꞈ le le kaꞈ taˍ hpehꞈ geh heꞈ htaˇ nawˬ hui le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ jaˇ awˬ leh le awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ awˬ leh awˬ gu aˆ k'oˆ ve chaw le g'aꞈ maˇ mi la ve yoˬ le. Dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ hui awˬ to piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh ca tehˆ nyi le. Hk'e te leh chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi ga laˇ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve ข้อมูล le บัตรประชาชน leh nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ teˇ hpaˍ k'oˆ a heꞈ k'oˆ laˇ ve le ข้อมูล heꞈ yuˬ ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o yoˬ hehˉ dawˇ leh le, aˬ miˍ hpfuhˇ ga laˇ k'o hkehˇ a dawˇ ve naˉ le, ga laˇ g'a k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw hkehˇ a dawˇ ve le g'awˬ hto piˇ a ve chaw, teˇ hkui tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baˬ haꞈ shaˉ ve chaw, chaw yuˬ k'ai peuˬ law ceˇ a lo ca hpehꞈ la ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ. Aˬ miˍ hpfuhˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ neˇ hui aꞈ ga laˇ maˇ g'a le. Teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a. รัฐบาล ga laˇ k'oˆ ve 150 baꞈ ve oˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi k'o ga laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o รัฐบาล ga laˇ ve chi kaꞈ neˇ hui geh ข้อมูล maˇ ca le awˬ lawn k'o, yawˇ ข้อมูล yawˇ cawˬ peuˬ ve teˇ yehˬ le le neˇ hui yehˬ awˬ hk'aw lo ve aˬ miˍ ไฟฟ้า ve มิเตอร์ neˇ a ve cawˬ ve le awˬ shehˍ hpaˇ a shu teˇ g'aˇ ve k'oˆ leh cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw neˇ hui geh ข้อมูล k'awꞈ ca ve maˇ cawˬ le. การไฟฟ้า hpawˇ htaꞈ hk'e k'o nawˬ hui geh โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ การไฟฟ้า hpawˇ ve mehˍ. Nawˬ ve yehˬ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ jaˇ ve chi le ga laˇ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e chi hk'e nawˬ ve ข้อมูล hto a heꞈ k'oˆ ve chaw taˇ te le. Heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o การไฟฟ้า hpawˇ โทรศัพท์ neˇ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ yehˬ hk'aw te laˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ lawn ca hto la ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ liꞈ maꞈ cawˬ ve mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ keu law k'o, nawˬ leh awˬ shu k'oˆ a ve awˬ nyi awˬ leuˉ maˇ keu law k'o aˬ miˍ tawˆ baˬ k'oˆ leh le, biˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ liꞈ maꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ cawˇ yaˇ chi teˇ hkui heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ law k'o ma le, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le. Awˬ cawˇ yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca haˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ca haˍ leh awˬ yehˇ maˇ pun ve k'oˆ ma. Ca kaꞈ ca haˍ leh yehˇ maˇ pun ve awˬ co-e mehˍ le k'o, chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ le naˍ. Hk'e k'o suhˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ, โกโก้ le โกโก้ te ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh na laˇ hpehꞈ awˬ le ngaˬ Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'e te leh hk'a tcuhˇ pehˍ k'a muiˬ hkawˇ teˇ taw kaꞈ le chi teˇ suhˉ lehˬ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ la leh chehˇ a ve htaꞈ pa taw, awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh na la hpehꞈ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ฝนตกแล้ว ceˇ hk'aˬ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve สวัสดีครับ แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. ลพบุรี hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ le. Haw jaˇ laˇ ลพบุรี hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ 554 g'aˇ chehˇ a lawˬ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ 1300 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ hk'e le naˍ riˍ awˬ yanˇ tuˉ k'o maˇ pui heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hui jaˇ lawˬ yaꞈ nyi heh hk'awꞈ k'ai a leh mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ jaˇ leh le hk'e k'o awˬ yanˇ maˇ pui daꞈ heꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ tawˆ e shaˍ le hui jaˇ le yaꞈ nyi heh hk'awꞈ kanˉ te a leh le kanˉ te a leh hui jaˇ. Heh hk'awꞈ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ tuˬ yoˬ hehˉ mvuhˇ cha chiˇ a laˇ k'o hui jaˇ le kanˉ te kaꞈ a loˬ kuiˬ kaꞈ jaˆ jaˆ k'ai mvuhˇ cha kaꞈ chiˇ hkui piˍ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ gaˬ k'ai law k'oˆ ma. Saˍ laꞈ ma oˬ, a suhˉ teˇ suhˉ nawˬ maˇ mawˬ ceˇ yoˬ le. A suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ngaˬ maˇ chehˇ a leh le teˇ kaꞈ tawˆ e a leh le yaꞈ k'aw tawˆ e a leh le maˇ g'a chehˇ a leh yoˬ le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ chi teˇ tcuhˉ chi awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le a loˬ sa taˇ chi teˇ hkui bvuhˬ jaˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ chi yaˇ naˉ k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ loˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ yaꞈ chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ hk'aw kuiˬ law k'o le chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ chaw suh ve law k'oˆ ma a loˬ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o sa taˇ bvuhˬ jaˇ M chi yaˇ naˉ k'oˆ ve le. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ online hpawˇ sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ yawˇ chaw yawˇ geh awˬ jeˬ cha ve chaw jeˬ shehˍ bawˬ a laˇ k'o le naˆ tsuhˇ hk'e te keu caꞈ pehˍ piˇ ve law k'oˆ ma le a loˬ kawˆ jaˇ. Yawˇ awˬ hpawˇ piˍ k'oˆ loˬ naˉ taˍ nyi awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yawˇ kaꞈ le awˬ teˇ geh pawˆ te a ve law k'o maˇ poˬ g'a le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o maˇ heˆ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve naˉ le chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ chaw a loˬ chaw yaˇ chi kaꞈ awˬ chawˇ k'oˆ kaꞈ mawꞈ k'aw mehˍ jaˇ. Tawˇ daꞈ jaˇ ve chaw, tawˇ maˇ mehˍ ve chaw aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ le. Le biˬ puiˉ k'o dawˆ puiˉ a k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ le. Hpuiˇ kaꞈ nyi le teˇ chehˇ ve hpuiˇ chaw le cheꞈ puiˉ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ baoˉ baoˉ lawˬ ve hpuiˇ chaw tcuhˉ caꞈ maˇ cheꞈ puiˉ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chawˇ paˇ meuˍ daꞈ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chaw yaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ a shiˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw shiˍ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw shu aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ g'a lawˬ le. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ. Hk'e k'o le ถ้าตอนแม่อาย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ saˍ laꞈ ma awˬ haw jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Hpaˇ lo hpeuˇ kaꞈ mvuhˇ haw hk'e yoˬ le, aˬ miˍ hk'e yoˬ le. Oˇ hk'e k'ai ve law, haw jaˇ haw jaˇ lo, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ ngaˬ geh awˬ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le YouTube hpawˇ liꞈ maˇ g'a g'aw heꞈ law le kuˬ mvuh Caˬ mvuhˇ, caˬ mvuhˇ le nyi ma suhˍ ha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ suˉ suˉ ceˇ dawˇ dawˇ kaꞈ le. Oˇ hk'e le maˬ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hawˬ jaˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ. Chi hk'e te laˇ k'o le awˬ nyi paˍ nawˉ hpawˇ dawˇ le, โกจิ kaꞈ le, mvuhˇ faˉ hpawˇ kaꞈ hawˬ jaˇ ceˇ yoˬ leh, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, dawˇ nawˇ sheˍ mehˍ nyi ma suhˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. มะลิ kaꞈ le yaˇ paˍ ehˉ, เวทีนพดล kaꞈ le, โอโป้ คนโสด สวัสดีครับ ceˇ, Caˬ haˉ Cawng Laˇ kaꞈ, มินิวัน Caˬ hehˍ ha raˬ na suhˉ Laˇ huˍ ma โอโป้ น้องนิด le, awˬ viˉ ma na taiˉ caˇ de k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ viˉ ehˉ, suhˉ viˉ dawꞈ kuˬ raꞈ mawˬ neˉ suhˉ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.